أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم إني أتقرب إليك بالصلاة على سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، عبدك ونبيك ورسولك سيد المرسلين صلى الله تعالى وسلم عليه وعليهم أجمعين. Ŋa Ala Taala tentu, tentoo la dandulaa ti miŋ na, tentoo kamali mankutoo mansoo, daafeŋo bee Maariyo. N be salli la a la kiilaa ɲimmaa la, sallallahu alaihi wasallam, a ye kiisoo niŋ neemoo ke miŋ ye. N fanaŋ be Ala Taala mansoo daani la. Kiisoo niŋ neemoo miŋ Ala subhanahu wa taala ye a ke Muhammadu Rasulullah ye, Ala si a jiidindi dandulaa ti miŋ na, aniŋ a la bundiŋ keenoolu, aniŋ a la saayibe ɲimmaa, aniŋ feŋ feŋ botata a la siloo nooma. Wo kamma la bii fanaŋ n muruta naŋ, n na fasaroo miŋ keta Alkuraanoo ti, domandiŋo miŋ ŋa a fahaamu jee, alifaalu ye n londi miŋ na, walla karamoo ɲimmaalu ye n londi miŋ na, n naata ka domandiŋ maa wo to, hani naata a be ke la aaya fula le ti. N na loo dulaa Alkuraanoo kono ɲiŋ, wala be wo tambi la. Wo le mu Allahu subhanahu wa taala mansoo ka daali daamiŋ. A ko, الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. Naafikoolu la mankutoo, Alkuraanoo be wo le saata kaŋ. Naafikoolu la mankutoo, Ala Taala be wo le saata kaŋ Ala la kiilaa ɲimmaa ye, sallallahu alayhi wa sallam, kaatu miŋ be sondomoo kono, a kiilaa maŋ wo loŋ, Muhammadu Rasulullah maŋ wo loŋ, sallallahu alayhi wa sallam, bari Ala wo ye a loŋ miŋ be mankutoo kono. Wo le miŋ be mankutoo to, Ala Taala ye wo loŋ mankutoo to, wo le miŋ sondomoolu kono, i la mankutoo to, miŋ be sondomoo kono, wo niŋ i la mankutoolu, i fatata le. Baawo i ka i faŋ ke Muhammadu ye ko itolu mu moo kendoolu le ti, sallallahu alayhi wa sallam, ko itolu liimaaniyaata Ala la le, ndu ko wolu fo moolu ye, bari Ala Taala mansoo duŋ wo ye sondomoo kono, wo duŋ ye a loŋ ko liimaaniyaa be sondomoolu kono, a ye a loŋ ko wo hani a jaajee kesoo to ɲiŋ sondomoo kono. Ɲinnu mu naafikoolu le ti. Wo le na Allahu subhanahu wa taala daalita Alkuraanoo kono ka a koyindi a la joŋ ɲimmaa ma. A ko a ye ko, وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. A ko, الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. Ŋa miŋ loota wo le to, ɲiŋ wala be wo tambi la koyi. N be a taa la daamiŋ wo le mu, أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Ŋa miŋ n be a taa la wo le to. Ɲiŋ naafikoolu minnu ye a loŋ ko, niŋ i niŋ moolu benta, i ka a fo moolu ye ko, ntolu fanaŋ liimaaniyaata le, joŋ kendoolu, moo kendoolu, liimaaniyaa joŋolu niŋ i niŋ i benta. I ka a fo le ntolu fanaŋ sonta le, ntolu fanaŋ liimaaniyaata le de. Ala Taala la, aniŋ kitaaboo la miŋ jiita, aniŋ annabiyo maŋ miŋ a ye a kiŋ kaŋ, ntolu fanaŋ liimaaniyaata le de. Bari niŋ i muruta i la naafiki kuntiyolu kaŋ, i ka a fo le ko ntolu niŋ atolu le mu. I ka a fo le ko ntolu, ɲiŋ moolu, n ka i neenee le, ntolu be i neenee kaŋ ne, ntolu niŋ itolu nte de, niŋ atolu le mu de. Ala Taala fanaŋ, ate fanaŋ mu mansoo, ate fanaŋ, a fanaŋ be i neenee kaŋ, anduŋ a be tu la fanaŋ i la naafikiyaa kono. I be tu la keeriŋ ne to, i te ke la moo kendoo ti noo de. Bari wo neeneeroo ɲiŋ, i faŋolu le mu, i la baaroo Ala be i joo la wo la, niŋ wo ye i joo wo to, wo keta jeloo ti sila, wo keta neeneeroo ti i faŋolu la karoo la kotenke, i ye i faŋ neenee. Anduŋ wo koolaa Ala Taala mansoo be i tu la jee le kotenke, a be i jii la, wo le mu a be i tu la jee, a be i bula la a kono le. Waatoo de kuu kiliŋo le mu, wo be tara la jiidi kaŋ doroŋ, i la balaŋo niŋ i la kutunkandaa be tu la jiidiriŋ, a be lafaa la doroŋ, luŋ wo luŋ i be tu la a kono, i te bo la a kono. Anduŋ keeriŋ be tu la keeriŋ fanaŋ. Wo le na Ala Taala mansoo kontineeta ko, أولئك الذين, wolu le mu moolu ti, اشتروا الضلالة, wolu le kandoo waafi, walla filoo waafi, بالهدى, kandoo la, فما ربحت تجارتهم, i la julayaa te gaɲee la, i maŋ gaɲee la julayaa to de, anduŋ i te gaɲee la jee fanaŋ. وما كانوا, i maŋ ke fanaŋ, مهتدين, niŋ i si kanda. I maŋ kanda de, ɲiŋ moolu. I maŋ kanda de, naafikoolu maŋ kanda de. Masaluhum, itolu ɲiŋ moolu, a be continue ka ke itolu la kumoo fo teŋ. Wo naafikoolu, a ko masaluhum, wolu misaaloo, kamasali llazi, a ka munta moo misaaloo, istawqada nara, miŋ ye dimbaa mala, moo miŋ ye dimbaa taa ye a mala, a ka dimbaa mala muŋ ne kamma? Moo wo moo ye dimbaa mala, i ye a mala miŋ kamma, wo le mu ɲiŋ ti ko, pour i be daamiŋ sii jee noo, dulaa be dibiriŋ, niŋ i ye dimbaa mala silaŋ dulaa, dimbaa le ka fanundiroo ke de, niŋ a ye fanundiroo ke, saayiŋ i si dulaalu suutee, i si dulaalu fanaalu je. Bari kabiriŋ itolu ye dimbaa mala waatoo miŋ na, falamma, waatoo miŋ na, adaa'at, dimbaa ye fanundiroo ke, ma hawlahu, feŋo miŋ be i dandaŋo, i dandaŋo bee fanuta. Dhahaba Allahu bi nurihim, Ala Taalaa Mansoo ye i la dimbaa nooroo miŋ, wo ye dandaŋo bee fanundi. Ala ye i la wo nooroo taa, a ye a samba, a ye a bondi i bulu. Wa tarakahum, a ye itolu moolu tu, fi zulumatin, diboo kono, i dimbaa mala fanoo miŋ kamma, dimbaa malata, a dulaa fanundi i fee, bari Ala Taalaa naata dimbaa la nooroo sika, a ye dimbaa la nooroo samba, a ye a bondi jee, a ye i tu, itolu moolu tu, tarakahum, a ye i tu, fi zulumatin, diboo kono, la yubsirun, i buka i je, i te i je la fanaŋ. Summun, wolu tuloolu be kutundiŋ, i tuloolu kutundiŋ ka kandoo niŋ koobaa kumoo fo le, i buka paree ka a moyi, i ye pikaloolu pembe i tuloolu kono. Bukmun, i ye neŋolu muta, i ye wolu kalee, i buka tooɲaa fo noo, i te soŋ na tooɲaa fo la i daa la, i tuloo te soŋ na a moyi la. Umuyun, i finkinteyaata, i buka lafi ka kandamoolu je, i maŋ lafi ka Muhammadu je, sallallahu alaihi wasallam, i maŋ lafi ka Kuraanoo je, i maŋ lafi ka kandamoolu fanaŋ je, liimaani joŋolu i maŋ lafi ka i je, fahum, itolu faŋolu, la yarji'un, i te muru la muumee ke, i be tu la kaafiriyaa kono doroŋ, wala naafikiyaa kono. Aw kasayyibin, a ko walla sanjibaa, itolu misaaloo hani bii. Aw kasayyibin, walla sanjibaa, minas sama'i, miŋ bota saŋo to, fihi, a be wo sanjoo kono, zulumatun, dibi fiŋo, dibi fiŋo miŋ be warariŋ, wa ra'dun, aniŋ sankumoo, saŋo be feteŋ na, wa barqun, aniŋ saŋalasoo, yaj'alun, i ka keeroo ke, asabi'ahum, i bulukondiŋolu la, fi adhanihim, i tuloolu kono, minas sawa'iqi, sanfeteŋo la seroo kamma la, hadaral mawti, pour ka silaŋ saayaa la de. Wallahu, bari Ala Taalaa duŋ, muhitun, Ala mansayaa be kooriŋ katiriŋ, bil kafirin, kaafiroolu ma. Ala mansayaa ye feŋo bee murumuru, hani kaafiroolu dammaa taa, a be diyaamu kaŋ itolu le, kaafiroolu niŋ naafikoo, i ye a loŋ naafikoo, a ka bo kaafiroolu, i ye a loŋ kaafiroolu ka balaŋ, niŋ wo balanta fereŋ, wo maŋ soŋ fereŋ, a kaafiriyaata. Niŋ a kaafiriyaata, a bota wo to, a ko n tuubita le, saayaa tara misilimeyaa to doroŋ, a si tara liimaani moolu kono. Bari wolu, i mu misilimoolu ti, bari i maŋ ke liimaani moolu ti. Baawo i be misilimoolu kono, niŋ moolu be taa saloo la, i ka taa saloo la, misaaloo fee. Bari saayiŋ i si i kumandi misilimoolu, bari naafikoolu le mu ti. Anduŋ moo miŋ niŋ i keta naafikoo ti, wo le jawaata kaafiroo ti. Kaatu innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Naafikoolu be tara la jahannama dimbaa duuma. Ala maa ali tanka naafikiyaa ma. Naafikoolu la misaaloo. Niŋ i ye a juubee, ite maarii ye dimbaa mala. Diboolu be keriŋ, i ye dimbaa mala. I la wo dimbaa malariŋo koolaa, saayiŋ i ko pour dimbaa si fanundiroo ke i dandaŋolu la. Wo dimbaa ye naa mala doroŋ nooroo bee ye taa. I dunta misilimeyaa kono pour i si kanda, i ke moo kendoo ti. I dunta jee, saayiŋ wo le mu i dunta saayiŋ i ye dimbaa le mala, misilimeyaa dimbaa i ye wo le mala. Bari saayiŋ kandoo, wo le mu Muhammadu ka laa a la, sallallahu alaihi wasallam, wo le mu ka liimaaniyaa, i ye laa liimaaniyaa Muhammadu la ko Ala le ye a kii, i ye laa Alkuraanoo la. Saayiŋ, niŋ wo keta fo a banta, i ko i ye wo le ke, niŋ i ye wo ke, wo tuma la i ye dimbaa miŋ mala, saayiŋ dimbaa ye i nafaa le, kaatu dimbaa mu nooroo le ti, Muhammadu mu nooroo le ti, Alkuraanoo mu nooroo le ti, misilimeyaa diinoo mu nooroo le ti. Saayiŋ ite balanta wo le la. I maŋ a je kabiriŋ i farata doroŋ i dunta misilimeyaa kono, i naata balaŋ i keta naafikoo ti doroŋ, Ala Taalaa Mansoo ye i janfandi. Muhammadu, i jaatoo be siiriŋ Muhammadu daa la, Muhammadu be nomoriŋ, i jaatoo be a daa la. Bari saayiŋ, Muhammadu la nooroo miŋ ye Muhammadu noorandi, aniŋ Alkuraanoo nooroo, nooroo lampoo miŋ ye Muhammadu daa la dandaŋo fanundi. Aniŋ misilimeyaa diinoo nooroo, ite te i je la wo la muumee ke. I te a je la de. Kaatu muŋ ne i te a je la, baawo ite sondomoo, wo le be dibiriŋ, sondomee diboo le be ite la. Misilimeyaa ye i sondomoo, misilimeyaa, wo le ɲanta i sondomoo fanundi la. Niŋ a ye a fanundi fo a banta, liimaaniyaa ye a fanundiroo kontinendi. Bari saayiŋ i naata balaŋ, i maŋ a je i sondomoo finta. Saayiŋ dimbaa miŋ ye malandiroo ke, miŋ ye a fanundi, wo bee taata, wo le ye wo nooroo samba, Ala Taalaa ye wo nooroo bondi i sondomoo kono. Wo le mu liimaaniyaa, i maŋ paree ka liimaaniyaa. Noorandoo be i sondomoo kono, Ala ye a bee taa jee. Saayiŋ dimbaa miŋ malata i daa la, i maŋ a je a maŋ i nafaa. A be mala dimbaa maŋ nooroo soto, walla dimbaa la nooroo maŋ ite nafaa, i ye wo bondi jee. Anduŋ i te i je la de. I maŋ a je kabiriŋ wo keta, i maŋ a je kabiriŋ a keta, ali tuloolu sokita, i tuloolu sokita, i buka lafi ka kandoo moyi. I buka lafi i daalu kutinta, walla i daalu mumunuyata. I buka soŋ ka kandoo moyi. I tuloolu sokita, i daalu buka a fo noo, i ɲaakesoolu fanaŋ finkita. Saayiŋ i maŋ a je. Laali jumɛn i maŋ a je. Wolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i te muru la, wolu, a munta wolu di, maloo te wolu nafaa la, nooroo, misilimeyaa diinoo nooroo maŋ wolu nafaa. Alkuraanoo nooroo maŋ wolu, a te wolu nafaa la feŋ na, ko i maŋ soŋ a la. A ye misaali kote ke. A ko koteke, a ko a ka munta ko a misaaloo, a ko ɲiŋ kuwo misaaloo ka munta ko, sanji baa miŋ ye a loŋ ko a be ke kaŋ, a ka bo saŋo maafaŋ, sanjoo ka bo naŋ saŋo maafaŋ, anduŋ wo sanjoo ɲiŋ kono dibi fimbaa bi jee, a ko sankumoo bi jee, saŋalasoo bi jee, saayiŋ moolu miŋ benta wo fee be wuloo kono, wo samaa be soo le kaŋ, saayiŋ i naata i ye bulukendoo taa ka i bula i tuloo kono ɲiŋ kamma ko sanfeteŋo se a bula. I ye bulukendoolu bula i tuloo kono, sanfeteŋo la saroo kamma la, puru ɲiŋ kamma i kana taa a faa, i kuŋolu kana taa teyi. Ali Tallaa Mansoo ko duŋ kata nafaa te wo la. Nte Ali Tallaa Mansoo la mansayaa, wolu be daa wo daa, wo be ali tara la jee, n lafita miŋ ye ke a la, wo be ke la ali la le. Ali si wo loŋ ko, ali la bulukendiŋo ke ali tuloo kono, te ali kanandi la de. Hani de, Ali Tallaa Mansoo ye ali bee, a la mansayaa ali bee, a kooriŋ kata la ali bee ma le, ali si wo loŋ, kana dulaa ti jee niŋ Ali Tallaa lafita, la malja wala manja illa ilayhi. A ko yakadu, a ka sutuyaa, albarku, sanfeteŋo, walla saŋalasoo. Yakadul barku, saŋalasoo ka sutuyaa, domandiŋ dindiŋ, yakhtafu, a be cansuroo ke la, absarahum, i ɲaakesoolu la, kullama, waati wo waati, adaa lahum, niŋ i ye dulaa fanundi i ye, i be taama kaŋ diboo miŋ kono, samaa be soo kaŋ, sanfeteŋo be wuuri la, niŋ i ye dulaa fanundi, mashaw fihi, i si a je i taama wo fanoo kono, kaatu i maŋ taa laa la ɲiŋ ne, i kana taa loo feŋ kaŋ, feŋ kana taa ke i la, diboo ka a tinna i buka siloo je noo, wa idha azlama, wala wo ye a tinna kullama, waati wo waati, adaa lahum, niŋ i ye a fanundi i ye, mashaw fihi, i si taama wo fanoo kono. Wa idha azlama, niŋ a dibita koteke, alayhi, i ma, qamu, i si a je i loota. Walaw sha Allahu, munaŋ ali maŋ a loŋ ko niŋ a diyaata Ala ye, la dhahaba bi sam'ihim, ali moyirantuloo miŋ ye a loŋ ko wo le ka sanfeteŋo moyi a ka kuma, Ala si wo bondi ali bulu, a si a samba, ali te a taa dulaa loŋ na, wa absarihim, a si ali ɲaalu fanalu taa, a ye wo fanaŋ samba dulaa to, alitolu nene te wo to loŋ na. Inna Allaha, Ali Tallaa, ala kulli shay'in, feŋo bee muumee, qadir, a ye a bee noo le. A te feŋ wo feŋ noo. Allahu subhanahu wa taala mansoo, feŋ maŋ a jaakaliŋ, kaatu a le feŋolu bee sotondi. Woto naafikoolu si wo loŋ wo ɲaama. Saayiŋ Mansa Tallaa be diyaamu kaŋ hadamadiŋolu bee, ya ayyuhan nasu, a be diyaamu kaŋ moolu bee, moolu bee tu. Ya ayyuhan nasu, atolu hadamadiŋolu, u'budu rabbakum, ali ali Maariyo batu, alladhi, mansoo miŋ, khalaqakum, a ye alitolu dadaa, walladhina, aniŋ moolu, min qablikum, moolu miŋ ye a loŋ ko janniŋ ali ka naa minnu naata ali mama la, ali mu moolu niŋ moo kotoolu minnu tambita. Ala le ye wolu bee dadaa. Niŋ ali ye Ali Tallaa Mansoo batu, ali ye ɲiŋ loŋ ko Ali Tallaa ye ali dadaa le. A ye moolu fanaŋ dadaa janniŋ alitolu ka naa. La'allakum, tuma doo atolu niŋ ali sonta wo la, tattaquna, ali si kanda. Alladhi, mansoo miŋ, ja'ala lakum, a ye bankoo ke ali ye, walla ja'ala lakum, a ye keeroo ke ali ye, al-arda, bankoo, firasha, a ye a feeneyaa ali ye, wa samaa, a ye saŋo fanaŋ ke ali ye, walla a ye saŋo ke atolu ye bina'an, loo feŋ ti, kaatu a be looriŋ kuntu la, a ke ntolu le de. Kaatu duniyaa saŋo niŋ bankoo teema feŋ feŋ be jee, Ali Tallaa Mansoo dadaa hadamadiŋolu le ye. Niŋ i ye a je saŋo waŋ kaŋ kunto, jio ka bo naŋ jio maafaŋ. Ali Tallaa Mansoo ye jee dadaa, feŋ feŋ be jee saŋo to, kabiriŋ feŋ feŋ niŋ a be saŋo to, a be bankoo to, Ali Tallaa ye wo bee dadaa. Wa khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, yo bankoo kaŋ, saayiŋ saŋo fanaŋ be bankoo le kunto santo, i maŋ a je saŋo buka teeyaa joloŋ kaŋ na. N ko Ali Tallaa le ye a muta, niŋ wo nte a banta jurumeŋ kaŋ na. Bari hani de, a buka jurumeŋ kaŋ, a be ka koto, a be a ɲaama doroŋ. Niŋ i ye a je a be a ɲaama, a be ntolu le, a ye a waŋ kaŋ ntolu le kunto. Haa. Wo le la a ko alladhi, mansoo miŋ ye a loŋ ko, ja'ala lakum, a ye keeroo ke atolu ye, al-arda, bankoo, firashan, a ye a feenee, wa samaa, a ye saŋo ke, bina'an, loo feŋ ti, wa anzala, i maŋ a je a ye jio jindi, minas sama'i, ka bo saŋo maafaŋ, wa anzala, a ye jindiro ke, minas sama'i, ka bo saŋo maafaŋ, ma'an, jio la, Fa akhraja, a ye fintindiroo ke, bihi, jiyo la naa sababoo la, mina samarati, yiridiŋolu la, rizqan, harijee ti, lakum, atolu ye de. Fala taj'alu, ali kana keeroo ke, lillahi, Ala fee, andadan, siinaa, walla fulaŋo. Fala taj'alu, ali kana keeroo ke, lillahi, Ala ye, andadan, siinaa, walla fulaŋo, wa antum, wo tuma atolu, ta'lamuna, ali ye ali Tallaa Mansoo loŋ ne. Ali ye a loŋ ne ko Ala maŋ siinaa soroŋ ko Ala dammaa le ka kuwo le ke. Atolu ye wo loŋ ne fo a banta. A munta niŋ i ye wo ke doroŋ nakaroo le. Feŋo miŋ lonta fo a banta fereŋ. Ala ka miŋ fo ali ye wo le, ali kana nakaroo ke. I ye a loŋ i ye feŋo miŋ loŋ fo a banta, niŋ i maŋ a ke a ke ɲaama, i maŋ soŋ doroŋ i ye nakaroo le ke. Wo la Ala buka lafi ali ye nakaroo le ke. A maŋ lafi ŋa nakaroo ke. Wa in kuntum, niŋ ali keta, fi raybin, ali sikata, ali sikoo soto, mimma, feŋo to, nazzalna, ŋa miŋ jindi, ala abdina, n na jombaa kaŋ, joŋ ɲiŋ ma. Fa'tu, ali naatiroo ke, bi suratin, suura kiliŋ na, min mislihi, miŋ ka munta Alkuraanoo suuroo ɲoŋ. Wad'u, ali si kumandiroo ke, shuhada'akum, ali la seedoolu la, min dunillahi, miŋ maŋ ke ali Tallaa ti, seedoolu miŋ maŋ ke Ala ti. In kuntum, niŋ ali keta, sarati niŋ ali keta, sadiqin, tooɲaa folaalu, ali ka tooɲaa fo. Fa in lam taf'alu, niŋ ali maŋ a ke noo, walan taf'alu, a te ke la noo, walan, a te ke la, buray, buray, taf'alu, ali te a ke noo la, walan taf'alu, ali te a ke noo la. Fattaqun nara, munna ali sila dimbaa la, niŋ ali ye a loŋ ko ali te wo ke la noo. Atolu faŋolu be dankaŋ ko ali te wo ke la noo de, ali te sooroo naati la noo. Ali te sooroo naati la miŋ ka munta kiilaa la Alkuraanoo, sallallahu alaihi wasallam, a soora kiliŋ ɲoŋ, ali te wo naati la noo. Woto niŋ ali ye wo loŋ, seede te ali bulu pour ka wo ke. Aduŋ ali ye a loŋ ali te wo ke noo la fereŋ. Tooɲaa, tooɲaa. Ali faŋolu sonta ko ali te a ke la noo. Woto saayiŋ, ali soŋ wo Muhammadu la kitaaboo ma de, sallallahu alaihi wasallam. Niŋ ali maŋ naa soŋ, alitolu te a ke la noo. Ali sonta ko ali te a noo, ali maŋ barakoo soto. Ali maŋ naa soŋ fanaŋ. Woto fattaqun nara, n si ali danda la, ali sila dimbaa la de. Kaatu dimbaa le be wo kunnatoo la. Fattaqun nara, ali si sila dimbaa la. Allati, dimbaa miŋ, waquduha nnasu, a loo mu hadamadiŋolu le ti, wal hijaratu, aniŋ beroolu, u'iddat, i ye parendiroo ke moolu ye, i ye parendiroo ke, lil kafirin, kaafiroolu ye wo dimbaa la de. Wo dimbaa be pareeriŋ kaafiroolu le ye de. Wa bashiri alladhina, Muhammadu si, Allahu akbar, Alkuraanoo. Niŋ a ye a fo doroŋ, i dewunta, i dewunta, i dewunta doroŋ, kumoo ye tuloo kijoo fara, i ye kijoo fara, i ye kijoo fara doroŋ. A kine niŋ i ye sewondi, a ye kumoo fo, wo ye diyaa, wo ye diyaa i ye, i si a je fo i ɲina. A ko bashiri alladhina, Muhammadu, moolu sewondi, walla i ye kibaari sewo kibaaroo la. Kibaaroo sewo dii moolu la, i ye i kibaari ko kuu le ka naa, i ye i sewondi wo kibaaroo la miŋ ka naa, kibaari diimaa lemu de. Moo jumaalu le be sewo la? Amanu, minnu liimaanita Muhammad, minnu liimaanita nte Ala, i sonta ko nte le mansoo ti miŋ ye daafeŋolu bee daa, n duŋ ɲanta ka batu, i sonta wo la, ŋa kitaaboo miŋ jindi, i maŋ sika a to, i sonta a la, i naata soŋ ite Muhammadu ma pour i ye a futandi i ma, i ye i fanaŋ kanu wo kaŋ sallallahu alaihi wasallam, wa amilu, naata baaroo bee ko la, salihati, baara ɲimmaa la, i be wolu le sewondi la, i ye i kibaari kibaaroo sewo la, anna lahum, ko a be wolu ye, jannatin, arijanoo, tajril anharu, jiiɲaalu ka bori, keekee daloolu, liijaloolu, jii daloolu, wolu bee ka bori, min tahtiha, i la buŋ koto. Kullama, waati wo waati, ruziqu, niŋ i ye harijee, minha, arijana kono, min samaratin, yiridiŋolu la, rizqan, harijewo la, qalu, i si wo moolu moyi minnu harijee, hadha alladhi, ɲiŋ ne mu feŋo ti, ruziqna, i ye n harijee nuŋ, min qablu, janniŋ bii ka sii, i ka i suutee duutoolu niŋ leemunoolu niŋ wo siifaalu, yiridiŋolu komi banaanoolu, wo siifaalu, minnu ye a loŋ ko yiridiŋolu le mu ti. Niŋ i ye harijee, arijana diŋolu ye a samba naŋ i ye a dii i la, niŋ i ye a juubee, i ye a juubee, i ka a fo bari ɲiŋ de, nene ŋa ɲiŋ siifaalu domo le, wo le mu, nene harijeeta ɲiŋ siifaalu la le de. Haa. A ko wa hani de, utu bihi, i ye diiroo ke a la, i ye diiroo ke a la, bihi miŋ na, mutashabihan, i mununtariŋo le wo ti. Wa hani de, utu bihi mutashabihan, i ye wo siifaalu le dii a la, bari wolu niŋ ɲiŋ maŋ kiliŋ, i maŋ ke ɲiŋ ti de. Hani i maŋ ke ɲiŋ ti. Haa. Niŋ i ye harijee yiridiŋolu la, wo yiridiŋolu itolu ka a fo le ko, hadha alladhi, ɲiŋ faŋo, tooɲaa, tooɲaa, ɲiŋ lemu yiridiŋo ti miŋ ye a loŋ ko, ruziqna min qablu, i ye ntolu harijee ɲiŋ la nuŋ tambita, nuŋ tambita, wa hani ko de, utu bihi, i ye diiroo ke a la miŋ na, mutashabihan, wolu mu ɲiŋ siifaalu le ti, bari a maŋ ke ɲiŋ ti, wolu le diyaata ɲiŋ ti, i beteyaata i ti, i la jaata kendeyaa waati. Woto wa utu, hani de, miŋ dii a la, i ye miŋ dii, i ye miŋ, ɲiŋ siifaalu le diyaata i la, wa utu bihi mutashabihan, ɲiŋ siifaalu le, bari i maŋ ke ɲiŋ siifaalu ti, ɲolu nte, i maŋ ke ɲolu ti. I niŋ maŋ kiliŋ, hani niŋ ate siifaa le, i niŋ ka muluŋ, bari itolu nte de. ولهم, a be wo arijana diŋolu le minnu be arijana kono. فيها, jee to, ولهم, a be, فيها, arijana kono. أزواج, musoolu bi jee, مطهرة, minnu be seneyaariŋ, وهم فيها, itolu faŋolu arijana kono, خالدون, i be tu la jee le.